Скаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл абон тӕрхондоны уыд ӕмбырд. Раздӕр ма куыд фӕбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй радон ӕркӕстытӕ ныр цӕудзысты гом хуызы. Абон сфидар кодтой азымы дарӕг ӕвдисӕнты иртасыны фӕтк. Райдыдтой хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны фӕрсын. Дзуапп лӕвӕрдта Скаты Владимиры идӕдз бинойнаг Земфирӕ ӕмӕ йӕ хо Демыраты Иринӕ. Дзырдтой, хъуыддаг куыд райдыдта ӕмӕ йӕ цӕмӕй фӕци, уый тыххӕй. Фӕткмӕ гӕсгӕ дарддӕр тӕрхонгӕнӕг фӕрсдзӕн ӕвдисӕнты, стӕй та азымджынты. Сӕ иу абон тӕрхонгӕнӕгӕн Ачеты Олегмӕ балӕвӕрдта курдиат, цӕмӕй йын йӕ ног адвокаты сфидар кӕной. Раздӕр йӕ фарс, йӕ фарс хӕцыд Джиоты мыггаджы минӕвар, ныр йӕ бӕсты уыдзӕн Цӕллагтӕй. Радон ӕркасты фӕстӕ ахӕм хъӕппӕрис бахаста иннӕ азымджын Ситохаты Сослан дӕр. Уый фӕдыл тӕрхонгӕнӕг нырма уынаффӕ нӕ рахаста. Цыкаты бинонты адвокат Сихъоты Анжеликӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уыдон дӕр цӕттӕ кӕнынц сӕхи курдиат. Раргом ӕй кӕндзысты иннӕ ӕмбырды уыдзӕн Дыууын фӕндзӕм февралы 12 сахатыл. Мы будем заявлять ходатайство о том, чтобы к материалам этого дела не то что были приобщены, а чтобы были истребованы для ознакомления материалы дела по обвинению Букулова Марата в преступлении, которое он совершил в отношении Плиева. Это нужно для того, чтобы обнажились те, ну, как бы очень грубые фальсификации, которые были совершены в процессе. Но в процессе предварительного расследования наши просьбы и ходатайства о том, чтобы этим обстоятельствам была дана надлежащая оценка, не были удовлетворены.